Weic zuqc yie mv haih gorngv gorqv Christmas is costly naaic, gorngv benx mienh waac hnangv nor, Christmas se jaaix nyei hnoi fai orqc? Weic zuqc mbuo yietc hnyangx yietc hnyangx maaih hnoi, yietc hnyangx maaih hnoi mbuo laaic duqv naaic Yesu cuotv seix, maaih deix mienh laaic duqv naaic sienx Tin-Hungh mienh jiex hnyangx. Mv baac mbuo mv jangx taux da'yietv jiex norm Christmas ndongc haaix jaaix, ndongc haaix jaaix fai ndongc haaix costly. Jaaix hnangv nor jaaix orqc, dangh mbuo mangc jaaix orqc. Matv^taai Sou da'yietv zaang 16 mingh taux 25 orqc. Naaic 16 yiemc mingh taux 25 yiemc naaic, Matv^taai fiev daaih yiem Joseph nyei nza'hmien buonc. Liuz wuov zanc hnoi yiem Lugaa Sou da'yietv zaang orqc, 26 mingh taux 55 naaic, Lugaa fiev daaih yiem Maa^li^yaa nyei nza'hmien buonc, ninh nyei perspective, ninh nyei standpoint. Sou jiez gorn yie oix bun mbuo mangc gaax, mbuo gorngv, Well, Christmas naaic hnangv nor jaaix, mbuo juangc jienv doqc liuz, mbuo juangc jienv doqc camv yiemc deix Ging-Sou liuz mbuo mangc orqc. Wuov zanc hnoi nor mbuo aengx juangc jienv mangc gaax Ging-Sou liuz yie daaih gorngv deix gorngv hnangv haaix nor jaaix. Ih nor mbuo yietc zungv juangc jienv doqc Ging-Sou yiem wuov Matv^taai Sou. Matv^taai Sou da'yietv zaang 16 yiemc taux 25 yiemc ninh gorngv hnangv naaic, ninh gorngv, Yaakopv zoux Yosepv nyei die, Yosepv zoux Maa^li^yaa nyei nqox, Maa^li^yaa zoux Yesu nyei maa, Yesu dongh mienh heuc Giduc wuov dauh. Hnangv naaic yiem Apc^laa^ham mingh taux Ndaawitv Hungh maaih 14 doic. Aengx yiem Ndaawitv Hungh mingh taux I^saa^laa^en Mienh zuqc caangv mingh Mbaa^mbi^lon Deic-Bung maaih 14 doic. Aengx yiem zuqc caangv mingh taux Giduc cuotv seix wuov zanc maaih 14 doic. Yesu Giduc cuotv seix nyei jauv-louc se hnangv naaiv. Yesu nyei maa mbuox heuc Maa^li^yaa. Yosepv gorngv ziangh ninh mi'aqv. Ninh mbuo maiv gaengh juangc dorngx bueix jiex, mv baac Maa^li^yaa maaih jienv sin aqv, se yiem Singx Lingh nyei qaqv daaih. Yosepv se kuv mienh, yaac maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. Ninh ziouc yiem hnyouv hnamv oix beic ndiev tuix. Yosepv yiem hnyouv hnangv naaiv nor hnamv. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh daaih box mbeix mbuox ninh, Ndaawitv nyei zeiv-fun, Yosepv aah! Maiv dungx gamh nziex cuotv, gunv longc Maa^li^yaa zoux meih nyei auv aqv oc. Ninh maaih jienv sin wuov norm sin oc, maaih jienv wuov norm sin se Singx Lingh bun ninh maaih. Ninh oix duqv dauh dorn, meih oix zuqc tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu, weic zuqc ninh oix njoux ninh nyei baeqc fingx, leih ndutv ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv deix sic cuotv daaih weic bun doix nzengc zinh ndaangc Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac. Wuov dauh douc waac mienh gorngv, Maaih dauh sieqv maiv gaengh nziaauc jiex dorn, mv baac ninh oix zuqc maaih norm sin, oix duqv dauh dorn daaih. Ninh mbuo yaac oix cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en, eix leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Yosepv nyie daaih, ninh ei jienv Ziouv nyei fin-mienh mbuox nyei waac zoux. Ninh ziouc dorh Maa^li^yaa daaih zoux ninh nyei auv aqv. Mv baac ninh mbuo maiv nitv doic. Taux Maa^li^yaa duqv dauh dorn daaih, Yosepv tengx wuov dauh dorn cuotv mbuox heuc Yesu. Naaiv naaic se yiem wuov Matv^taai fiev daaih yiem Yosepv nyei nza'hmien buonc. Liuz mbuo mangc gaax yiem wuov Lugaa Sou da'yietv zaang 26 yiemc oc. Naaiv se Lugaa fiev daaih yiem Maa^li^yaa mienh nyei nza'hmien buonc. Ninh gorngv E^li^yaa, E^li^saa^mbetc maaih jienv sin duqv 6 hlaax nyieqc. Tin-Hungh paaiv Gaa^mbe^lien wuov dauh fin-mienh mingh taux Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, douc fienx mbuox wuov dauh sieqv, mbuox heuc Maa^li^yaa, maaih Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun, mbuox heuc Yosepv, maaih daaih gorngv ninh, ziangh ninh aqv. Fin-mienh bieqc biauv mingh mbuox Maa^li^yaa, Maa^li^yaa, baengh orn nyei saah? Tin-Hungh caux meih yiem yaac ceix en bun meih. Maa^li^yaa haiz naaiv deix waac liemh zeih hnyouv huaang nzengc, hnamv maiv hiuv fin-mienh weic haaix diuc hnangv naaiv nor gorngv mv bei. Fin-mienh gorngv mbuox ninh, Maa^li^yaa, meih maiv dungx gamh nziex oc. Tin-Hungh ceix en bun meih. Meih oix maaih norm sin, oix duqv dauh dorn. Duqv daaih wuov dauh oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yesu. Ninh oix duqv zoux hlo, maaih mengh hoc nyei mienh, mbuox yiem hlang jiex wuov dauh nyei Dorn. Ziouv Tin-Hungh oix ninh zoux hungh hnangv ninh nyei ong-taaix-ngaeqv Ndaawitv nor. Ninh oix yietc liuz gunv Yaakopv nyei zeiv-fun. Ninh nyei hungh hoc yietc liuz maiv haih jiex. Maa^li^yaa naaic fin-mienh, Yie liemh maiv caux haaix dauh m'jangc dorn bueix jiex. Hnangv haaix nor haih maaih sin? 35 yiemc, fin-mienh dau, Singx Lingh oix njiec yiem meih. Tin-Hungh nyei qaqv oix nzie jienv meih. Hnangv naaic meih ziouc haih duqv dauh maiv maaih zuiz cing-nzengc nyei fu'jueiv heuc Tin-Hungh nyei Dorn. Meih hnamv mangc gaax, meih nyei cien-ceqv E^li^saa^mbetc, mienh gorngv ninh maiv haih maaih gu'nguaaz. Ih zanc ninh ndongc naaic gox, mv baac ninh zungv maaih jienv sin aqv, duqv 6 hlaax nyieqc loh. Maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. Maa^li^yaa dau, Yie zoux Ziouv nyei bou, m'daaih oix zuqc hnangv meih gorngv nyei waac cuotv daaih nor. Gorngv liuz naaiv deix waac, fin-mienh ziouc mingh mi'aqv. Mbuo jangx jienv oc, naaiv yie oix gorngv taux ih hnoi hoc-dauh. Christmas nyei hnoi se jaaix nyei hnoi. Christmas is costly. Jaaix hnangv haaix nor jaaix orqc? Jiez gorn gorngv pou-tong nyei waac, gorngv jiez gorn nyei waac. Christmas nyei hnoi jaaix haic bun Maa^li^yaa, jaaix haic bun Yosepv, weic zuqc ninh mbuo taux ziangh hoc njien-youh nyei ziangh hoc, liemh zeih ninh mbuo nyei oix zuqc buangh zuqc mv deix sic. Buangh zuqc mv deix sic, nongx nyei sic lorqc, mv baac zoux bun ninh mbuo nyei maengc gengh haiz mv mbienc gorngv, mv kungx gorngv, mv fungc aqv. Christmas nyei hnoi jaaix haic bun ninh mbuo mv deix dauh, cost ninh mbuo camv haic orqc. Weic zuqc haaix nyungc? Mauv jienv lauh dorngx jaax liemh zeih gorngv, Ov, meih maaih gu'nguaaz, Singx Lingh bun meih maaih daaih. Meih hnamv gaax maah orqc, wuov nzunc hnoi ninh hnamv haaix nyungc yiem ninh hnyouv? Aav dangh yie bun mangc ninh mbuo nyei fingx orqc, liuz nor mbuo gauh bieqc hnyouv. Mv daan hnangv, mbuo mangc orqc, maaih deix mienh yiem wuov lungh muonz zanc mangc jienv yungh. Fin-mienh gorngv, Ov, maaih dauh gu'nguaaz oix cuotv seix. Ninh mbuo zueiz jienv njien-youh nyei wuov lungh muonz zanc zueiz jienv wuov nziaauc, mv zoux haaix nyungc, oix zuqc gorngv, Ov, oix zuqc mingh mangc gu'nguaaz. Ndongc haaix aqc bun ninh mbuo. Ninh mbuo zoux gauh guenx mi'aqv, lueic mi'aqv, zueiz ziangh muonz lungh muonz zanc zueiz jienv wuov nziaauc, lungh hnoi zanc zoux gong lungh muonz zanc zueiz jienv wuov nziaauc aqv. Mv baac zanc ninh mbuo zuqc mingh. Jaaix haic bun deix orqc, cost mbuo camv haic orqc. Hnangv nor cost cong-mengh mienh. Cong-mengh mienh orqc, ninh mbuo yiem dong bung daaih, go nyei deic-bung. Go haic ninh mbuo, go nyei ninh mbuo zuqc daaih, oix zuqc ndortv camv, oix zuqc hoic ziex nyungc camv. Ninh mbuo yietc dorh jienv jaaix nyei zingh nyeic daaih. Weic naaiv Christmas nyei hnoi se jaaix haic nyei hnoi. Mbuo mangc gaax, zinh ndaangc sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nor jaaix bun ninh mbuo. Jaaix bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc ndortv ninh mbuo nyei maengc. Hnangv nor jaaix bun haeng douh nyei mienh orqc, mbuo hnamv taux orqc. Zinh ndaangc maaih haeng douh nyei mienh guangc jienv ninh mbuo deic-bung, mingh taux mbuo nyei deic-bung orqc, caux mbuo yiem, mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei waac. Naaic jaaix bun ninh mbuo orqc, ziex nyungc cost ninh mbuo camv haic. Mbuo hnamv gaax ziex doic sienx Tin-Hungh mienh orqc, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc guangc ninh mbuo nyei maengc. Yie gorngv orqc, mv norm Christmas naaiv mv zeiz yietc hnyangx maaih nzunc, yietc hnyangx maaih nzunc nyei. Mbuo mienh naaiv mbuo nzengc bieqc hnyouv daaih naaic hnangv nor. Yietc hnyangx maaih nzunc Yesu cuotv seix, hnyangx maaih nzunc Yesu cuotv seix. Yietc hnyangx maaih nzunc mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv, yietc hnyangx maaih nzunc siang-hnyangx fai mv zeiz hnangv nor orqc. Naaiv naaic Tin-Hungh dingc ziangx hnangv nor bun mbuo jangx taux Christmas is costly, jaaix haic bun ninh mbuo nyei. M'hnoi naaic mv zeiz guaih pou-tong nyei hnoi, m'hnoi naaic lengc jeiv hnoi doz njiec daaih benx baamh mienh. Weic doz benx baamh mienh, dauh dauh mienh nyei maengc yienc nzengc, maiv ziex nyungc duqv njien-youh nyei ziangh hoc aqc bun ninh mbuo. Weic zuqc hnangv nyungc, weic zuqc hnangv nor, yie hiuv duqv nyei mbuo maaih ziex dauh mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mingh nyei coc juangv gorx, taux yie mbuo mingh wuov muonz gengh haiz juangv gorx, mv baac yie hnamv taux gorngv oc, mingh naaiv juangv hnangv mv benx haaix nyungc, weic zuqc Yesu siev ninh nyei maengc. Mv baac gauh jaaix jiex hnangv nor mbuo mangc oc. Gauh jaaix jiex naaic, Zaangc Diex siev ninh nyei Dorn, costly, cost God ninh nyei Dorn oc. Mv baac Yesu oc, haaix nyungc siev ninh nyei maengc jaaix jiex bun ninh aqv. Siev ninh maengc nyei ziepc nzaangc jaax daaih weic mbuo. Cost Jesus his life. Yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mangc ga'naaiv, yie naaic gaax mbuo ih ndorm jiez gorn nyei waac, what does it cost you today? Haaix nyungc jaaix bun mbuo ih hnoi aqv? Yesu oc, ninh longc ninh nziaamv maaiz meih mbuo nzuonx daaih. Hipv^lu Sou ninh gorngv Yesu longc ninh ganh nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yie mv gunv mbuo haaix dauh gorngv oc, meih die, meih maa, meih fu'jueiv, meih fun, meih faqv gorngv, yie hnamv haic meih, yie hnamv haic meih oc. Zeiz nyei oc. Gengh hnamv maiv zuqc taux meih mangc gaax, maaih dauh mienh qiemx zuqc meih nyei liepc zeiv oc. Yie hiuv duqv dauh mienh nor, ninh auv gorngv ninh auv maaih liepc zeiv baengc, nqox maaih i norm, bun norm meih maah. O, yie hnamv haic meih lorqc, mv baac yie gengh haiz zorqv norm liuz dangh nyei norm mv zoux gong mv siaaux aqv. Mbuo mienh mv gunv ndongc haaix gorngv hnamv mv baac oc, mv maaih haaix nyungc sic duqv ndongc daaih Yesu zoux bun mbuo. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh ndoqc Dorn mv zuqc mietc duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo duqv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn liuz, ninh jaaix haic nyei jaax-zinh ninh bun ninh nyei Dorn, ninh nziaamv liouc cuotv oc. Mbuo sienx ninh Tin-Hungh, mbuo baeqc duqv nyei zingh nyeic mbuo hnangv naaiv zoux. What does it cost you? Ninh longc ninh nyei maengc oc. Mbuo, Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hnoi-hnoi ndaam jienv mbuo ziepc nzaangc jaax, gan jienv Yesu mingh oc. Taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oc, jiex daaih norm leiz-baaix, i ziex hnoi naaiv yie caux Janx-Zei mienh gorngv taux, yiem ninh deic-bung oc gengh kouv nyei. Sienx Tin-Hungh oc gengh ndaam ziepc nzaangc jaax nyei. Mv baac mbuo naaiv ni oc, mbuo yiem naaiv ni hnangv haaix nor jaaix bun mbuo. Maaih deix oc heuc mingh gorngv mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv zungv oix mingh. Niouv jienv cie taux gaengh ndaangc mingh mbuox mienh hnangv zungv oix mingh. Wuov ninh mbuo mv oix sienx, mbuo mv zuqc mingh. Corc zinh ndaangc maaih deix mienh mv niouv bieqc zinh ndaix bieqc nzangv mingh taux mbuo deic-bung mingh mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv, mbuo hnangv naaiv duqv sienx. Zingh nyeic kuv fienx oc, mv zeiz gorngv bun taux mbuo hnangv. Ih hnoi yie mv haih gorngv mbuox mienh waac mbuox mbuo oc, Christmas is costly, jaaix haic bun nyei aqv. Cost Mary, cost Joseph, cost shepherd, cost wise men, cost apostle their life, cost missionary their life too. Wuov muonz mbuo daaih mangc wuov, mbuo buatc nyei oc, ndongc haaix jaaix, haengh douh oix zuqc daic oc. Biaa dauh haengh douh zuqc nzopv caangv zuqc daic ninh mbuo, weic mv baac ninh mbuo nyei auv mbuo corc mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv, weic mv oix bun deix mienh mingh ndortv deic nyuoqc. Mienh oix mbuo dorh deic nyuoqc mbuox mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv oc. Ih zanc maaih haaix nyungc jaaix haic bun meih oc, maaih haaix nyungc ndongc haaix jienv bun meih, jienv gorx bun meih liuz meih mv haih mingh mbuox Tin-Hungh nyei jauv. Mv maaih haaix nyungc oc. Yie bun mbuo mangc jiez gorn oc. Mbuo mangc gaax Yosepv zoux haaix nyungc mienh. Weic haaix nyungc Tin-Hungh ginv Yosepv oc? Naaiv mv zeiz za'bouc oc. Mbuo mangc taux Matv^taai Sou da'yietv zaang 16 mingh taux 25 wuov, mbuo mangc jiez gorn da'yietv nyungc. Matv^taai fiev yiem Yosepv nyei nza'hmien buonc oc, ninh nyei standpoint, ninh hnangv nor buatc, ninh hnangv nor mangc nyei. Jiez gorn da'yietv oc, mbuo mangc oc, Yosepv hnangv haaix nor zoux dongh ninh haiz gorngv Maa^li^yaa maaih jienv sin. Mbuo zuqc jangx zuqc naaiv oc. Yosepv ninh gorngv ziangh Maa^li^yaa mv baac ninh mv gaengh dorng jaa. Yiem ninh mbuo fingx naaic oc, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo fingx, ninh mbuo eix leiz gauh bieqc hnyouv. Ninh mbuo fingx naaic meih gorngv ziangh nor, meih zuqc gorngv ziangh 1 hnyangx. Gorngv ziangh 1 hnyangx mv baac meih gorngv ziangh liuz naaic, se gorngv mienh mv oix nongc oix zuqc guangc nor, oix zuqc maaih leiz, oix zuqc maaih leiz gorngv yie mbuo leih doic, oix zuqc daaih zoux benx leiz hnangv leih doic nor. Mv gunv gorngv mbuo mv gaengh bueix doic, mv gaengh nongc doic, mv baac gorngv ziangh naaic daaih benx hnangv jangx dorng jaa mi'aqv, daaih hnangv mbuo mienh nor nyiemc cien mi'aqv. Wuov zuqc hnoi ninh gorngv ziangh mingh hnangv, ninh mbuo mv gaengh bueix doic, mv gaengh caux doic. Liuz ninh haiz oc gorngv, Wuov, meih nyei auv maaih jienv gu'nguaaz loh. Mv dauh sieqv dorn meih gorngv ziangh naaiv maaih jienv gu'nguaaz. Yiem ninh mbuo fingx naaic oc, gorngv ziangh naaic zuqc zuov 1 hnyangx yiem ninh mbuo biauv. Gorngv ziangh liuz zuov 1 hnyangx yiem ninh mbuo biauv, nzuonx daaih oc, nqox maaih biauv, mv zeiz maaih biauv, maaih biauv capv biauv yiem ninh die mbuo biauv ga'hlen fai hnangv nor. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor. Dongh norm ziangh hoc ninh haiz gorngv Maa^li^yaa maaih jienv gu'nguaaz. Meih hnamv gaax, Maa^li^yaa, Singx Lingh hnangv nor gorngv mbuox ninh, ninh oc, mangc gaax ninh nyei maengc hnangv nor yietc ndongc haaix jaaix bun ninh, yietc seix mingh wuov douc ninh nyei maengc oc. Maa^li^yaa naaic yietc seix mingh wuov douc ninh ndaam mengh gorngv ninh naaic ninh maaih yiem tor nyei gu'nguaaz. Longc mv gaengh hiuv duqv jiez dorn maaih gu'nguaaz daaih, gorngv naaic Singx Lingh bun maaih daaih, mv baac mienh mv sienx oc. Meih mbuo doqc Yo^han Sou, Faa^laa^si mienh gorngv mbuox ninh gorngv, Meih ni, yie mbuo oc, yie mbuo corc yie mbuo ong-taaix-ngaeqv Apc^laa^ham. Meih naaic mv zeiz oc, meih naaic meih maa goiv maaih meih daaih hnangv. So Maa^li^yaa zuqc hnangv nor jaaix ndongc haaix bun ninh oc. Yiem naaic mingh yietc seix mienh, mienh hnangv nor gorngv doqc ninh. Taux Yesu daic pa'nangh liuz oc. So yietc seix mienh hnangv nor, wuov zuqc hnoi ninh hnamv taux ninh hnangv nor gorngv, meih hnamv gaax ninh oc, Maa^li^yaa naaic hnangv nor gorngv mbuox dauh gorngv ziangh meih mi'aqv. Gengh aac, Yosepv aah, mv maaih jiex lorqc. Yie gengh mv hiuv duqv jiez dorn daaih Singx Lingh gengh bun yie maaih dauh gu'nguaaz. Meih gorngv gaax, cuotv liuz Tin-Hungh mbuox Yosepv oc. Yosepv fu haih sienx gorngv, meih gorngv naaic yie mv hiuv duqv jiez dorn gorngv maaih gu'nguaaz. Ninh hnangv nor haih gorngv naaic mengh baeqc mbuox ninh oc. Meih hnamv gaax meih zoux Maa^li^yaa nor, yie naaiv mingh nor nzauh jienv mienh mv nongc yie loh, maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei jauv. Mv daan naaiv hnangv, yie zungv zuqc daic ziangx aqv. Yie gorngv mbuox mbuo zuqc daic ziangx weic haaix nyungc? Ninh mbuo nyei fingx oc, zorqv mbuo mangc Nzamc Leiz Latc Sou 22 zaang 23 yiemc, se gorngv maaih dauh maiv nziaauc jiex dorn nyei sieqv, mienh yaac gorngv ziangh ninh mi'aqv. Maaih dauh m'jangc dorn buangh zuqc ninh yiem wuov zingh ziouc caux ninh bueix. Meih mbuo oix zuqc zorqv ninh mbuo i dauh cuotv ga'nyiec ziqc zingh, aengx gaengh ndaangc mingh, aengx longc la'bieiv zong daic ninh mbuo. Mv nzunc naaiv zuqc daic ziangx aqv. Mbuo zuqc daic ziangx, jaaix gauh bun ninh mbuo oc. Zorqv mbuo bieqc hnyouv taux ninh mbuo zien jauv nyei naaic nor, mbuo hnamv gaax lunx nyei fu'jueiv. Lunx nyei mienh lunx hnangv nor hnamv taux ninh mbuo fingx naaic hnangv nor. Maaih haaix dauh pou-tong nyei mienh oc, gorngv naaic orv naaic da'gengh Singx Lingh maaih bun ninh maaih daaih lorqc. Yietc seix mienh daaih mv sienx oc. Zien waac mbuox mienh, mienh zungv tingx oc. Jaav waac mbuox mienh tingx hingv, fuoc maaih hnangv nor mienh oix sienx. Mienh gorngv daaih mienh mv oix zien nyei jauv nor daaih oix muangx gorqv, naaic ninh mv ziepc zuoqv bun meih hnangv lorqc, naaic zorqv ninh zong daic duqv niaa, meih ndongc naaic hngongx aah. Mv baac Yosepv hnangv nor zoux mbih. Yosepv dingc hnyouv maiv oix bun Maa^li^yaa dorng zuangx zuqc nyaiv. 19 yiemc ninh gorngv, ninh dingc hnyouv maiv oix bun ninh nyei dauh sieqv dorn zuqc nyaiv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc Yosepv se benx kuv mienh. Tin-Hungh mv zeiz za'bouc ginv zuqc ninh nyei, buatc ninh dongh nyungc mienh oc. Ninh hiuv duqv oc, Singx Lingh zungv mienh, tin-sai zungv gaengh gorngv mbuox ninh oc. Mv baac ninh hiuv haiz mienh gorngv, Ov, meih dauh sieqv meih gorngv ziangh naaiv maaih gu'nguaaz mi'aqv. Mv baac yiem ninh hnyouv ninh gorngv, Mv gunv ninh hnangv nor baac oc, yie mv oix zoux bun ninh aengx nyaiv, oix bun mienh zong daic ninh. Yie sueih binc ninh bingx jienv tuix mingh duqv mi'aqv, bun ninh yiem. Yie mv oix zoux ninh nyaiv. Pou-tong mienh nor, Uv, meih hnangv naaiv zoux doqc ndongc naaiv bun yie naaiv, yie jaa zoux hoic meih aqv. Mv gunv hnangv nor baac, mv baac Yosepv zoux kuv mienh. Yosepv zoux kuv mienh oc, ninh hnamv jienv ninh bingx jienv tuix duqv mi'aqv. Mv baac ninh hnamv jienv nyei ziangh hoc oc, ninh hnamv jienv nyei ziangh hoc fin-mienh daaih mbuox ninh. Fin-mienh gorngv mbuox ninh gorngv oc, Meih dorh dauh sieqv dorn nongc duqv nyei. Cuotv liuz fin-mienh mbuox meih naaic, meih fu sienx oc. Ov, yie gorngv ziangh meih, Singx Lingh bun ninh maaih daaih, ninh gorngv mbuox meih, meih mv haih sienx. Weic naaiv Tin-Hungh oc bun fin-mienh mbuox Yosepv gorngv nongc duqv nyei. Yosepv oc, ndaangc Yosepv fin-mienh mbuox ninh oc, ninh gorngv nyei waac, ninh zoux nyei sic biux mengh gorngv ninh naaic se maaih korv-lienh nyei hnyouv. Ninh naaic hnyouv ndaauv, ninh haih mangc duqv tong nyei mienh, hnamv duqv tong nyei mienh. Weic zuqc ninh gorngv oc, mv gunv dauh sieqv yie gorngv ziangh mi'aqv hnangv nor, maaih jienv sin mv baac oc, yie, weic zuqc ninh, Ging-Sou ninh gorngv weic zuqc ninh gorngv ninh hnamv jienv beic ndiev tuix aqv. Biux mengh gorngv hnangv nor, ninh naaic dongh mv nyungc mienh nyei, kuv mienh nyei mienh, weic zuqc ninh dongh mv nyungc hnyouv ndaauv nyei mienh. Ninh sienx Tin-Hungh oc. Mv daan hnangv, mbuo mangc oc, camv nyungc nyei ninh zoux ei jienv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh heuc ninh zoux nyei, ninh ei jienv zoux. Weic zuqc mv deix naaiv doix-diuc nzengc. Ging-Sou gorngv yiem wuov I^saa^yaa Sou da'7 zaang 14 yiemc oc. Mv daan gorngv Yosepv hnangv nor zoux, Yosepv oc, ninh haiz liuz ninh hnangv nor zoux, ninh dingc hnyouv daaih ninh hnangv nor zoux. Mv baac Yosepv muangx Ziouv nyei waac. Fin-mienh gorngv oc, yie pou-tong nor, mbuo pou-tong mienh nor, yie hiuv duqv mbuo hnangv nor, mv baac maaih dauh fin-mienh daaih gorngv mbuox gorngv, meih nyei dauh sieqv dorn nor gorngv ziangh naaiv, ninh Singx Lingh bun ninh maaih gu'nguaaz daaih nor, mangc gaax mbuo hnangv nor. Nzang nyei mienh nor se daaih gorngv, o, ei Ziouv hnangv Yosepv nor. Maaih deix mienh nor qiex jiez gorn naaic, mv haih sienx naaiv, mv haih sienx wuov. Dongh nyungc mienh oc, mv nzang nyei mienh. Mv baac Yosepv ninh muangx Ziouv nyei waac, dorh Maa^li^yaa daaih zoux ninh auv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mengh nyei oc, Maa^li^yaa, ninh dorh Maa^li^yaa daaih zoux ninh auv, mv baac ninh mv caux Maa^li^yaa bueix. Mv caux Maa^li^yaa cuotv liuz, Maa^li^yaa yungz duqv dauh gu'nguaaz benx kuv mienh hnangv nor oc. Mv oix bun mienh maaih dorngx cai, ninh gengh hnangv nor goux jienv ninh ganh. Dorh daaih hnangv nor goux jienv ninh, goux jienv dauh sieqv dorn, bun ninh mv zuqc nyaiv. Mv baac ninh ziouc daam jienv tengx ziex nyungc. Christmas jaaix gorngv bun mbuo deix dauh oc. Mv daan hnangv, mbuo jangx jienv oc, ninh dorh Maa^li^yaa daaih caux ninh juangc norm biauv hnangv. Mv baac ninh zuqc dorh ndaamv mun ndaauv seix oc, weic zuqc Helotv oix daix ninh dorn. Ndaamv mun ndaauv seix guangc jienv ninh deic-bung, guangc jienv ninh laangz, dorh jienv ninh nyei auv, dorh jienv ninh dorn biaux. Mv baac mbuo jangx jienv oc, jangx mbuo baaux diuh nzung wuov, juangv jiex wuov muonz, nzieqc nzingx wuov muonz oc, mbuo hnamv jienv oc, lunx nyei mienh maaih gu'nguaaz yiem ga'nyiec ka'lau, juangv nyei deic-bung oc. Ninh ei jienv oc, ninh gengh ei jienv tin-cai gorngv. Mv daan gorngv Yosepv benx kuv mienh hnangv, ninh ei jienv tin-cai gorngv heuc ninh zoux, dorh Maa^li^yaa daaih caux ninh yiem, dorh mv deix gu'nguaaz dorh caux jienv ninh nyei maa biaux njiec ndiev I^yipv Deic-Bung. Mbuo buatc ninh zoux nyei oc, liuz ninh yaac gengh ei jienv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh heuc ninh heuc wuov dauh dorn heuc Yesu, ninh gengh ei jienv zoux. Kuv mienh nyei mienh. Mv baac jaaix haic bun ninh oc. Yie mv hiuv duqv oc, biaux cuotv deix norm deic-bung oc, ninh mbuo yiem naaic deic-bung naaiv zungv longx nyei loh. Mv baac yiem naaic zuqc mienh gorngv, biaux cuotv ndiev mienh oix daix ninh mbuo fu'jueiv. Dorng jaa maiv dorngx mingh bueix, yungz gu'nguaaz maiv dorngx yiem. Jaaix haic bun ninh mbuo nyei. Mv zeiz, ninh mbuo mv zeiz baeqc baeqc duqv oc. Mbuo ni hnangv nor, en zingh naaic baeqc baeqc duqv lorqc, mv baac does it cost us anything oc? Yie mangc taux Lugaa Sou oc, yiem Maa^li^yaa nyei nza'hmien buonc. A'jang naaic yiem Yosepv nyei nza'hmien buonc oc. Ih zanc yiem Maa^li^yaa, Maa^li^yaa gamh nziex haic. Maa^li^yaa gamh nziex haic weic zuqc haaix nyungc oc? Fin-mienh gorngv, Ov, maaih gu'nguaaz, mbuo jangx jienv oc, meih gorngv, mienh gorngv ziangh meih mi'aqv, maaih gu'nguaaz, gorngv ziangh mi'aqv, maaih gu'nguaaz nor meih daaih zuqc daic ziangx aqv. Liemh zeih oc, fin-mienh gorngv, Ov, meih zuqc maaih dauh gu'nguaaz. Ging-Sou ninh gorngv Maa^li^yaa liemh zeih hnyouv huaang nzengc, ninh gamh nziex haic oc, hnamv maiv hiuv fin-mienh gorngv oix ninh oix maaih gu'nguaaz. Mv baac ninh zungv hiuv jiez dorn naaic hnangv nor. Da'yietv ninh mv mengh baeqc gorngv hnangv nor haih haih. Da'nyeic daaih ninh nzauh jienv gorngv, Ov, dangh nor maaih dangh nor zuqc daic mv bei oc. Weic haaix nyungc oc? Tin-Hungh oix m'sieqv dorn mv hiuv duqv jiex jangc dorn maaih gu'nguaaz. Yiem Tin Deic Douh oc, Tin-Hungh laengz jienv. Naaiv naaic yietc nyungc bun doix nzengc Tin-Hungh douc waac. Da'nyeic diuc oc, yie nor bun mbuo mangc Ye^le^mi Sou ninh gorngv houv, yiem mv doic mienh houv jienv daaih oc, maaih zuiz yietc doic jiex ziex doic. Mv baac Yesu oc, ninh cing-nzengc nyei. Mv daan hnangv oc, bun mbuo buatc taux naaic, Yesu ninh mv maaih baamh mienh nyei die, weic zuqc ninh maaih tin-dorngh Diex. Mv daan hnangv oc, mbuo buatc maaih camv nyei, mbuo ninh mv zuqc aengx zeix siang-mienh oc. I dauh caux doic ninh mbuo maaih gu'nguaaz naaic maaih siang-mienh. Mv baac naaic Yesu naaic ninh yiem gorn ninh daaih maaih jienv ninh oc. So ninh njiec daaih ninh benx baamh mienh hnangv. Da'yietv mbuo mangc oc, ninh gamh nziex gorngv taux naaic. Yie hiuv duqv lorqc mbuo, mbuo hnangv nor haaix dauh hiuv duqv gamh nziex, weic zuqc mbuo hnamv jienv taux dorng jaa nyei hnoi oc, o, dangh mienh mv longc mbuo, dangh mbuo zuqc daic, dangh maaih nyungc, dangh naaiv maaih ziex doic mienh zuqc gorngv ziex nyungc hoic mbuo. Gamh nziex. Da'nyeic diuc oc, mv gunv meih ndongc haaix gamh nziex mv baac se gorngv Tin-Hungh heuc meih zoux, meih mv bieqc hnyouv, meih gamh nziex mv baac meih mbuoqc Tin-Hungh. Maa^li^yaa mbuoqc Ziouv nyei za'eix yiem ninh nyei maengc. Ninh mv bieqc hnyouv gorngv sieqv dorn mv gaengh haih hiuv jiex jangc dorn haih maaih gu'nguaaz, mv baac ninh mbuoqc Ziouv nyei za'eix. Ninh gamh nziex se gorngv ninh maaih daaih nor maaih ziex nyungc mienh haih gorngv hoic ninh, ninh yaac mbuoqc Ziouv za'eix. Mv hnamv taux ninh ganh nza'hmien buonc. Naaiv mv zeiz gorngv lengc, mv zeiz gorngv ca'bouc ginv daaih oc, lengc jeiv nyei ginv daaih. Mv deix i hmuangv naaiv oc, lengc jeiv nyei mienh mbuo buatc oc, buatc ninh nyei nqox Yosepv, buatc Maa^li^yaa, lengc jeiv nyei mienh. Maa^li^yaa mbuoqc hnangv nor, fin-mienh douc fienx mienh porv mengh gorngv mbuox ninh gorngv ninh oix maaih dauh, oix maaih sin. Mv gunv ninh gamh nziex mv baac fin-mienh gorngv, Ov, mv zeiz gamh nziex. 34 mbuo buatc ninh gorngv, ninh liemh zeih haiz, ninh gorngv ninh zungv mv bueix qin jangc dorn naaic hnangv haaix maaih sin aah. Ninh mv cai Tin-Hungh lorqc, mv baac ninh naaic naaic daaih zuqc nyei aqv. Weic zuqc mv maaih jiex ni oc, zinh ndaangc mv maaih jiex naaic hnangv haaix gauh maaih. Mv baac mv gunv ninh mv bieqc hnyouv oc, mv bieqc hnyouv gorngv hnangv haaix cuotv, mv baac ninh mbuoqc Tin-Hungh. Fin-mienh dau, Singx Lingh oix bun meih maaih oc. Maa^li^yaa dau gorngv, Ziouv, yie zoux Ziouv nyei bou. Wuov, yie fungc oix oc, naaic heuc yie zoux naaic naaic, daaih yietc seix mienh gorngv hoic yie loh. Yie fungc puix duqv. Mv baac ninh gorngv, yie Ziouv nyei bou m'daaih oix hnangv meih gorngv naaiv deix waac nor lorqc. Maaih leiz gorngv yie mbuoqc meih gorngv waac, corc meih gorngv daaih zeiz aqv. Mv baac mbuo mangc oc, da'faam nyungc. Mv daaih gorngv Maa^li^yaa gamh nziex, mv gunv ninh mv bieqc hnyouv, mv baac Maa^li^yaa mbuoqc Tin-Hungh yiem ninh nyei maengc. Da'faam nyungc oc, Maa^li^yaa ceng Tin-Hungh nyei en weic zuqc mv nqemh longc ninh. 46, 45 ninh gorngv, yie nyei hnyouv ceng Ziouv weic Tin-Hungh zoux yie nyei Njoux Ziouv. Yie nyei lingh wuonh njien-youh haic, yie zoux ninh nyei bou. Bun cing mbuo hiuv duqv gorngv Maa^li^yaa naaic mv zeiz za'bouc nyei mienh. Maa^li^yaa naaic hiuv duqv loz Ging-Sou nyei waac toux nyei mienh. Lunx nyei mv baac hiuv duqv toux nyei oc, weic zuqc ninh hiuv duqv loz Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mbuo hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mv gunv mbuo ndongc haaix gorngv mbuox mv baac cuotv liuz Tin-Hungh laauc yaangh mbuox Yosepv. Cuotv liuz Tin-Hungh laauc yaangh mbuox Yosepv porv mengh nor, mv gunv meih ndongc haaix mbuox mv baac meih daaih ndongc haaix maaih norm dorngx cai jienv gorngv daaih mv zeiz mv baac lorqc, mv zeiz mv baac lorqc, mv baac Tin-Hungh oix zuqc lengc jeiv nyei mingh douc mbuox Yosepv. Yosepv se daaih gorngv aeqv, zeiz nyei. Yie zipv nyei. Se daaih dorh ninh daaih, mv baac ninh zipv jienv mv baac mbuo mangc ninh benx kuv mienh oc. Zuov jienv ninh yungz liuz gu'nguaaz, ninh se daaih hiuv duqv ninh nyei auv liuz ninh mbuo aengx maaih ziex dauh gu'nguaaz borqv jienv naaic wuov douc, naaic ninh ganh nyei gu'nguaaz. Mv baac Yosepv, Yesu naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, Ging-Sou gorngv nyei waac mbuox ninh hiuv duqv gorngv naaic ninh douz benx baamh mienh daaih. Mbuo mangc oc, i dauh mienh zuqc kouv nyei fai mbuo gorngv taux gorngv costly, jaaix nyei hnoi bun taux ninh mbuo. Liemh zeih ninh mbuo nyei maengc yienc nzengc. Ninh mbuo mbenc jienv oc, ninh mbuo nyei normal life, ninh mbuo nyei maengc gorngv, o, mbuo dorng jaa jienv, mbuo daaih yiem naaiv Naa^saa^letv zoux ndeic, daaih hnangv nor njien-youh, daaih hnangv pou-tong nyei mienh nyei maengc aqv. Mv baac liemh zeih Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih oc. Weic zuqc ninh mbuo zoux ninh mbuo zuqc kouv, mbuo jangx deix oc, maaih ziex nzunc mbuo mangc. Hnamv ga'maah oc, meih zoux maa nyei mienh, meih buatc mv dauh dorn naaiv oc, mv gunv meih hiuv duqv naaic douz benx baamh mienh daaih, meih yungz ninh daaih oc, buatc ding jienv ziepc nzaangc jaax zuqc mienh daix, zuqc mienh mborqv, meih hnangv haaix nor? Ndongc haaix kouv bun ninh. Mv baac ninh dorn gorngv, Maah, mv nzunc naaiv meih zuqc gan ninh mbuo, meih zuqc gan Yo^han aqv. Ninh maa hnangv haaix nor? Bun mbuo mangc oc, bun mangc taux Christmas naaic mv zeiz pou-tong nyei hnoi. Lengc jeiv nyei hnoi, hnyangx jiex hnyangx bun mbuo naaic mv zeiz gorngv naaic, o, yietc hnyangx maaih nzunc, yietc hnyangx maaih nzunc, mv benx hnyouv lorqc. Christmas liuz 3 hlaax nyieqc jiex mingh Yesu daic pa'naangh aqv. Mv zeiz hnangv nor. Christmas liuz Easter aqv, liuz lauh hnangv nor hnangv nor mi'aqv. Yietc hnyangx zoux benx leiz, zoux benx leiz fai oc. Mv baac bun mbuo gengh jangx taux nyei aqv. Yie naaic gaax mbuo oc, mv norm Christmas naaic haaix nyungc jaaix bun mbuo? What does it cost you this Christmas oc? Mbuo buatc nyei jiez gorn wuov, cost Joseph and Mary oc. Ninh mbuo nyei maengc liemh zeih zuqc yienc nzengc, zuqc Tin-Hungh ginv ninh mbuo. Mangc yungh nyei mienh nyei maengc liemh zeih zuqc yienc nzengc aqc bun ninh mbuo ndaauv muonz ndaauv seix zuqc mingh mangc Yesu cuotv seix. Cong-mengh nyei mienh oc, yiem jienv dong bung liemh zeih zuqc mingh mangc Yesu. Yiem jiez gorn sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo nyei maengc oix zuqc ding daic weic Yesu. Haengh douh oix zuqc guangc jienv ninh mbuo deic-bung mingh dieh norm deic-bung oc, weic mbuo mienh taux Yesu. Tin-dorngh Diex oc, leih ninh nyei Dorn oc, njiec daaih tengx mbuo ndaam zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu oix zuqc guangc ninh nyei maengc, zuqc diev kouv diev mun weic mbuo nyei zuiz. Meih mbuo zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh? Mbuo diev haaix nyungc weic Tin-Hungh oc? What does it cost you? Mv nangc benx yiem fai, comfort fai, diev deix butv baengc jauv fai, diev deix zuqc mienh gorngv doqc nyei jauv fai, gorngv nyaiv jauv fai, weic Yesu fai? Fai mbuo mv zuqc cost mbuo yietc aqv? Daaih zuov zipv daaih hnangv, daaih sueih binc, o, duqv ticket daaih lorz mingh tin-dorngh aqv. Zoux haaix nyungc sueih binc yie zoux ei nyei maengc fai? Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux yie nyei mienh, oix zuqc zoux ninh sai-gorx mienh, hnoi-hnoi ndaam jienv ziepc nzaangc jaax daic weic Yesu nyei. Fai mbuo gorngv, Ziouv aac, mv gunv meih heuc yie zoux haaix nyungc, yie laengz zoux weic yie muangx meih, weic yie mbuoqc meih, hnangv Maa^li^yaa caux Yosepv nor, benx kuv mienh, mv hiuv duqv, mv bieqc hnyouv, mv baac Ziouv gorngv yiem naaiv Ging-Sou heuc yie zoux, yie daaih ei jienv zoux aqv. Fai gorngv nyungc-nyungc yie zuqc bieqc hnyouv nzengc yie daaih zoux hnangv, mv bieqc hnyouv nor yie mv zoux. Oix nor zoux hnangv, mv oix nor zoux mv zoux. Mv zeiz hnangv nor. Ninh mv haih ginv. Maa^li^yaa gorngv, Yie daaih meih nyei bou. Ziouv aac, yie daaih meih nyei bou. Meih heuc yie zoux haaix nyungc yie daaih zoux aqv. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor, Yie daaih meih heuc yie zoux haaix nyungc yie daaih zoux aqv. Yie nyunc ei meih nyei za'eix yiem yie nyei maengc. Camv nyei oc, mbuo oix zoux ei mbuo ganh. Mv baac zorqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc, Tin-Hungh aac, Ziouv tengx yie, tengx yie. Ziouv naaic zunc nzuih mienh. Mv zeiz oc. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zaangc Tin-Hungh mienh naaic, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv, mbuo zoux ninh nyei bou. Ziouv heuc haaix nyungc, Bou ei wuov nyungc zoux. Bou hnangv haaix mbuox Ziouv, tengx yie nanv yie hnangv nor. Nanv nie oc, nie hnangv haaix mbuox nanv nie zaangc, oix yie nanv zoux naaiv nanv zoux wuov. Mbuo mv haih oc. Nie sueih binc nanv nie zaangc, nanv zoux haaix nyungc baac, nanv zoux yienv meih mingh zaangc ga'naaiv, nanv zoux bagen meih mingh ndamv ga'naaiv. Mv gunv nanv mbuo zoux haaix nyungc, mbuo zuqc zoux mbuo nyei gong oc. Christmas jaaix haic nyei hnoi. Christmas is costly. Costly for dauh dauh oc. But does it cost us anything? Yiem Meigaa deic-bung naaic mv cost nyei oc. Yie hiuv duqv maaih deix mbuo kouv gorqv, 4 mong zuqc daaih. Mbuo jangx jienv zorngv mbuo haiz kouv 4 mong nor mbuo hnamv jienv gorngv oc, yie diev naaiv, beiv taux Tin-Hungh zuqc diev, mv maaih dorngx beiv taux. Yie hiuv duqv mbuo zuqc zoux kouv, zoux lai kouv, dorh kouv, zoux ziex nyungc, mingh mbuox mienh kouv juangv ziex nyungc. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo oc, mbuo zoux nyei naaic beiv taux Tin-Hungh zuqc diev. Beiv taux Yesu zuqc diev, beiv taux Die caux Dorn oix zuqc leih ziangh hoc. Diev guangc bun njiec njang-laangc. Beiv taux zinh ndaangc mienh, sienx Tin-Hungh mienh zuqc diev. Beiv taux cong-mengh nyei mienh yiem dong bung daaih. Beiv taux goux yungh nyei mienh. Beiv taux Yosepv, beiv taux Maa^li^yaa zuqc diev. Maiv dorngx beiv. Yie hiuv duqv mbuo gorngv yietc hnyangx yietc nzunc mbuo aqc gorx lorz mienh zoux. Mv baac se gorngv mbuo gengh bieqc hnyouv taux Christmas nyei eix leiz nor, mv aqc. Haaix nyungc mbuo haih, mbuo zungv oix nzengc aqv. Mbuo zungv oix bueix jienv naaiv zoux ziangh muonz zoux zungv haih, weic bun mienh haih kuv fienx. Bun mienh haih kuv fienx oc. Bun mienh mv sienx yaac sueih binc mienh. Mv baac bun mienh haih kuv fienx, mingh taux ninh mbuo gaengh ndongc haaix baac ninh mbuo mv daaih, mv baac mbuo maaih hnyouv mingh taux ngaengv gaengh. Ninh mbuo buangh Tin-Hungh nza'hmien oc, Ziouv aac, maiv mienh mbuox jiex Tin-Hungh, zeiz yie jangx duqv nyei wuov nzunc aqv. Wuov dauh mienh wuov juangv gorx, ndorm muonz ndau seix ninh mingh taux mbuo biauv ngaengv gaengh cunv jienv zeiv meih, heuc meih mingh muangx Tin-Hungh nyei waac. Meih gorngv meih mv duqv kungx nor ni, taux m'hnoi meih mv oix mingh, meih mingh ganh norm dorngx. Meih haaix norm dorngx jaiv sin, mv baac meih nyei gong ziangx naaic Tin-Hungh gorngv meih zoux nyei. Meih zoux nyei, meih horpc zoux nyei gong, meih zuangx, meih fuqv wuom, kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun hlo daaih. Yie sienx gorngv mbuo gengh zien bieqc hnyouv taux Christmas nyei eix leiz nor, mbuo nyei maengc naaic goiv yienc, mbuo zoux nyei sic naaic ganh nyungc, mbuo mbuox mienh jauv ganh nyungc, mbuo nyei mouz deic youz ndaangc mbuo zoux nyei sic naaic ganh nyungc, mbuo nyei program, mbuo nyei ministry yaac ganh nyungc oc. Weic zuqc naaiv jiex nyungc-nyungc mbuo zoux naaic, mbuo gorngv lorqc, mbuo gorngv mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, zeiz oc. Mv baac bun Tin-Hungh duqv njang-laangc se gorngv mienh haih kuv fienx. Haih kuv fienx mienh nyei maengc haih goiv yienc. Mv zeiz mbuo goiv oc, mienh nyei, Tin-Hungh nyei waac zorc mienh nyei maengc, bun mienh goiv yienc daaih. Loz nyei jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei mienh. Mbuo haiz maaih qangx hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv oc, mbuo haih yienc lungh ndiev, haih yienc lungh ndiev weic zuqc mv dauh mienh nyei maengc mingh deic nyuoqc, mv baac mbuo njaaux ninh taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo haih goiv yienc mv mingh deic nyuoqc, ninh mbuo goiv yienc daaih mingh zoux kuv sic, yienc lungh ndiev hnangv nor. Jaaix nyei Christmas naaic, yie mv haih gorngv oc, ndongc haaix zuqc zorpc deix Janx nyei waac gorngv mbuox mbuo, Christmas is costly. Cost dauh dauh mienh oc, cost mbuo haaix nyungc aqv. Yie gorngv mbuo naaiv maaih ziex dauh, mbuo maaih ziex nyungc gorngv wuov aqc naaiv aqc wuov oc. Yie bieqc hnyouv naaic nyei oc. But at the same time oc, yie oix mbuo sacrifice deix. Mbuo yiem naaiv gengh, like, se gorngv mbuo duqv buatc deix dinh norm dorngx oc, yaac mbuo duqv haiz deix dinh norm dorngx. Se gorngv mbuo buatc mienh bueix wuov ndau, yiem wuov cardboard box zoux daaih biauv, mingh la'fa'tongv nzaaux nyanc, hnoi-hnoi mingh nzaaux, hnangv yie ndiev Rio de Janeiro, Brazil deic-bung. Ziangh laangz mienh, mienh guangc la'fapv mingh nzaaux nyanc hnangv, mv baac jorm hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh. Hnangv Paa^maa deic-bung mienh bueix jienv la'fa'tongv zuov la'fapv nyanc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo camv haic oc, mbuo hnamv taux naaic. Mv baac mv dungx gorngv fuqv zaangh jienv wuov wuom-tongv, butv gaeng nzengc gu'nyuoz, bun deix dingc dongh nzengc oc. Mv baac fuqv oix zuqc liouc cuotv bun taux ganh dauh mienh. Yie mv hiuv duqv hnangv haaix challenge mbuo oc. Mv baac oix koi nqoi hnyouv bun Tin-Hungh bun mbuo mangc gaax. Christmas naaic haiz costly nyei. Mbuo hnamv taux mbuo nza'hmien buonc nor, mbuo zoux naaiv aqc gorx zoux wuov, aqc gorx zoux dien naaiv zoux dien wuov. Tin-Hungh mv heuc mbuo haaix dauh jiez sin daaih ndau muonz ndau seix suiv deic-bung. Tin-Hungh mv heuc mbuo ndau muonz ndau seix heuc mingh mangc. Heuc mbuo yiem wuov mbuo nyei deic-bung mingh taux dien norm deic-bung dorh jienv zingh nyeic mingh bun Yesu. Tin-Hungh mv heuc mbuo camv dauh nyei mingh taux dien norm deic-bung daic weic ninh mbuo. Mv baac Tin-Hungh heuc mbuo oc, mbuox mbuo muoz-doic, mbuox mbuo laangz zong doic, mbuox mbuo hmuangv doic, mbuox mbuo zoux gong doic taux Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo nyei maengc. Yesu oc, liouc ninh nziaamv weic mbuo. Mbuo zoux haaix nyungc weic ninh oc? Mbuo hnangv naaiv win ninh en zingh oc. Ziouv liemh zungv oix mbuox taux ninh nyei en zingh yiem mbuo nyei maengc. Jangx mbuo doqc taux Hebrew Sou mbuo jangx duqv hnangv. Mbuo hnangv jangx caaiv ninh oc, mbuo duqv en, mv baac mbuo mv oix mbuox mienh taux ninh en. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Maaih ziex nzunc Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo camv gorx waac gorngv mv zaic. Yie mbuo mv puix gorx yie mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung zoux haaix nyungc Ziouv ziex cin ziex waanc nyei mienh, yiem Janx-Kaeqv deic-bung, Janx-Laauv deic-bung, Janx-Zei deic-bung, ginv yie mbuo dongh mv deix taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Weic zuqc Ziouv maaih yietc nyungc gong oix yie mbuo zoux. Ziouv ceix ziex nyungc fuqv bun yie mbuo camv haic. Mv baac yie mbuo siou jienv deix fuqv bun yie mbuo ganh hnangv, mv mingh mbuox taux ganh dauh mienh. Ziouv, daan naaiv hnangv tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo maaih ziex dauh zoux gau yie mbuo complacent. Yie mbuo sienx gau Tin-Hungh lauh daaih yie mbuo mbiex mi'aqv. Yie mbuo dorh Ziouv daaih zoux zunc nzuih mienh, mv zaangc Ziouv nyei mienh, mv gamh nziex Ziouv sin zinx jienv yiem, hnangv Ging-Sou njaaux yie mbuo nor, zuqc yiem Ziouv nza'hmien sin zinx jienv yiem. Nzauh jienv haih zoux mv horpc Zaangc Diex nyungc. Yie gamh nziex mv hnangv nor, dorh daaih zunc nzuih, tengx naaiv tengx wuov, zoux naaiv zoux wuov. Zaangc Diex yaac tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Ziouv, meih cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Meih gorngv meih oix yie mbuo zoux cing-nzengc, maaih ziex nzunc yie mbuo dorh yie mbuo maengc. Ziouv njoux yie mbuo yiem zuiz cuotv daaih, yie mbuo aengx dorh yie mbuo maengc mingh bun zuiz dorh mingh longc, aengx dorh bun zuiz zoux Ziouv gunv yie mbuo maengc nzunc. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, Zaangc Diex. Yaac tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, Zaangc Diex. Yie mbuo hnamv taux yie mbuo ganh nza'hmien buonc. Yie mbuo gorngv yie mbuo sienx liuz, mienh oix sienx daaih, mv sienx sueih binc mienh. Zaangc Diex, Ziouv meih daic weic yie mbuo, meih nyei en longx haic bun yie mbuo. Yie mbuo zoux hnyouv caaiv jienv meih kuv fienx, mv dorh mingh bun taux diqc dauh mienh. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Yaac fih hnangv nyei ziex nzunc, Zaangc Diex, nyungc yie mbuo zoux nyei, yie mbuo gorngv yie mbuo bun Ziouv duqv njang-laangc. Mv baac nzunc baav yie mbuo mv faix fim haih zoux daaih ceng mbuo ganh. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv, Zaangc Diex, maaih ziex nzunc yie mbuo mv zuqc diev kouv yaac aqc weic meih. Mv baac yie mbuo ngopv, Zaangc Diex. Ziouv gorngv yie mbuo horpc zuqc maaih buonc caux Ziouv diev kouv. Mv baac yie mbuo taux naaiv njien-youh gorx liemh mv zuqc diev kouv daaih, buangh zuqc faix-fiuv sic, zuqc zoux faix-fiuv sic, yie mbuo ngopv bun Ziouv. Ziouv heuc mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix zoux fu-sux Ziouv. Mv baac yie mbuo ngopv. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Ziouv hiuv duqv dauh dauh mienh nyei hnyouv nzengc nyei naaiv, Zaangc Diex. Tov Ziouv ganh nuqv dorh Ziouv nyei waac nzopv taux mbungv fim mbungv daaux, zaah mangc dauh dauh mienh nyei hnyouv. Taux dien norm leiz-baaix mbenc ziangx yie mbuo hnyouv, gengh bun yie mbuo ziepc zuoqv daaih fu-sux Ziouv, daaih ziepc zuoqv nyei ceng Ziouv weic zuqc Ziouv nyei en zingh gengh longx haic. Dongh norm ziangh hoc yaac maaih qangx mbuo mienh taux Tin-Hungh kuv fienx. Dongh mv gaengh sienx wuov deix, Ziouv mbenc jienv ninh mbuo hnyouv oix ken wuov daaih wuov deix, mbenc ziangx bun ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv haiz zien kuv fienx. Ziouv ganh haih yietc ninh mbuo nyei hnyouv. Yaac fih hnangv, Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo zueiz nyei naaiv. Yie mbuo yietc dauh mienh yie mbuo mv gaengh mingh mbuox. Yie mbuo duqv zipv Ziouv kuv fienx daaih liuz, yie mbuo baeqc zipv daaih, yie mbuo ganh zungv ei Ziouv nyei waac. Yie mbuo zungv mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh Ziouv waac. Zaangc Diex, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, Ziouv ganh zaah mangc yie mbuo mouz dauh mienh nyei hnyouv. Ziouv hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv, meih gorngv yie mbuo ih zanc bingx jienv zoux nyei nyungc-nyungc, hnoi Ziouv heuc cuotv daaih yie mbuo biangh ngorh, bun yie mbuo gengh zingx nyei yiem Ziouv nza'hmien, zingx nyei yiem zuangx mienh nza'hmien. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo zoux nyei haaix nyungc dorngc Ziouv deix, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo ganh haih zieqv duqv yie mbuo zoux nyei zuiz, bun yie mbuo gengh goiv yienc. Zaangc Diex, bun yie mbuo gengh jorm hnyouv nyei buoqc zaangc Ziouv. Mv zeiz gorngv zoux weic zuqc yie mbuo zoux benx leiz yietc hnyangx jiex hnyangx, mv baac zoux weic zuqc yie mbuo sienx dingc gorngv mienh haih haiz kuv fienx. Nyungc-nyungc mv gunv gorngv longc qaqv, longc za'eix, longc banh zeic haaix nyungc zoux baac, weic oix bun maaih dauh mienh duqv haiz kuv fienx. Nyungc-nyungc hnangv nor. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih dongh hnyouv dongh eix nyei gapv zunv fu-sux Ziouv, gapv zunv zoux lai daaih bun mienh daaih nyanc. Hnangv meih gorngv nor, ziex nzunc mienh hnyouv sie jienv mv haih muangx doz fai? Zaangc Diex, meih uix 5000 mienh liuz, meih njaaux ninh mbuo taux doz, ninh mbuo zueiz jienv ninh mbuo se haih muangx duqv mengh baeqc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, bun yie mbuo maaih ziex nyungc fuqv longx haic. Maaih ziex dauh jiu-baang mienh ninh mbuo zungv jiez gorn bieqc hnyouv taux deix jauv, jiez gorn fongc horc ninh mbuo ganh nyei maengc, fongc horc ninh mbuo zinh nyaanh, fongc horc ziex nyungc maaiz ga'naaiv daaih, weic oix zoux bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Ziouv hiuv duqv dauh dauh cuotv nyei, Ziouv ganh ceix fuqv bun dauh dauh ei Ziouv, ei Ziouv buatc nyei, ei ninh mbuo zuangx nyei, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh yie mbuo mv gaengh bieqc hnyouv taux naaiv. Yie mbuo laaic duqv sienx Ziouv daaih, dorh Ziouv daaih zunc hnangv, mv hiuv duqv gorngv sienx Ziouv daaih zaangc Ziouv, benx Ziouv nyei bou, ei Ziouv nyei waac, njaaux yie mbuo ih ndorm oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox.